it too. Come sing with all your heart, because I love you so. It is your birthday, round the lane, only. Happy holiday. Happy birthday around the lane. Round the lane, ole. It is happy holiday. It is a happy birthday around the lane. Round the lane, ole. Dinggin mo hiran ang aming panambin. Banat yung dumatay. Atiyo. At sa habang may buhay sa isang Mas ng isang limong alin. Wala hiday. buksan mo ang iyong puso at kami Gawin mo sana. Wito iwarilan, bigyan mo ng pag-asa. Dapat Kung malaman kayo. sa oras na ito, nais namin ay ligaya. Kung tunay pilit namin ay kukunin sa kamay ng iba. Kung kami mahal mo, dapat na sandali kami ay lilingapin. Magtapat sa iyo, puso namin ito, handa sa utos mo. Asahan giliw, ikaw rin at wala nang iba mahal sa amin. Happy returns of the day. This is what our heart can say. On your sweet natal day, we were silent, we pray. Many happy returns of the day. Oh, happy birthday to you. happy birthday to you. May you feel Jesus name every hour of the day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Konti. Akong igsoon. Nangga na ko nga igsoon. Happy birthday. O, tanto lang na ko ni Master nga tagan kaniya og maayong lawas og taas nga kinabuhi nga kasuportar pa ka sa pag-atiman sa imong mga apo. Salamat. Og gunako, happy birthday. On your Sweet natal day of yours. happy birthday to you. Happy birthday to you. May you feel Jesus near every hour of the day. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ako? Nana Eden. Asante din. Ay, kapatid. Message daw. Mrs. Eden. Madungog na. Madungog. Pinay. Message daw. Message na. Madunggan.
Wala. Ang nagkatawa. Inulog ang balay ay. Sulod balay. Rubber photo. Sige. Oh, Nalas. Natural day of your... Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Feel Jesus. Ay, gigo ko dahil ni Miggy. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Mang, happy. Ang natawa. Ang bilang ni. Ay, makupa na. Lagot. Di na lang kumisi dyan yoy. Sama na. Ay, Mang. si Pinot ko. Duty. Katauan man tadayon. Pagkasugo. Ikaw kang mang. Oh, puro mag-birthday na. Alangan. Puro nagsampit mag na ituyo. Gani. Ah. Hindi na ko nung kasugot. Di na may story sa Manisan, Day. Happy 51 birthday, Mama. Oo. Sagot sa pag ni mong likay. Dagan kayo nagtutok. Wa jud ko Live to. ninyo. Mawa jud ko to 51 na ka, na ko 48 ra gyapon. Bata ka mang lawas og naon. Pero nangunot ng leon. Itaw mapasayloas ako karon mawa jud ko maambag mang. May problema. Pohon. Pohon ma pohon. Kabalo si Master ano ma. Nagaanta ka ni Master og himsog nga panglawas og kaning Wala yun. ayo ba? May klaro. Booking mo matadayo. Gani, basaylo ala gani ko kay wala jud. Ano si ka Janet? Ona. Oh, I love you kay Mang mo lang to. Papa sa Tricia. Oh, message kuya. Message. Ngayon, message pa man, wala pa. Sige na. Storya na. Ha? Storya na ba? Anta, tagangag manlawas na rinte. O, Eh. pa yun. Dasal, thank you. Sige. Ate Rachel. Kumot lagi kayo ko dyan. Gikan ko rin ng one ba, ng sita. Ulakaw naman siya. Ulakaw na siya. Sa'yo kayo ligo. Si Rachel na. Day, ikaw na day. Rachel. Oo, panlibre. Take isang panuron, guys. Mamaray sa dito ba? Lakay. Oh. Ay, gilag pa. Emotional mo kayo mo. Mapil na po na ron. Ah, so good na. Wala na ngisi. Wala na ngisi. Agay. Puro dun. Di na ka. Kayang-kaya day. Atik pas mama. Ningkamot lagi. Maula mo ingon. Nagpalit ng bugas. Kaya na kaya. Kay 48 pa daw. Amping diha. Kita mga perbe. Amping di anak. Ikaw rin. Diyan gapon.
Sige, great na. Sige na, sunod na. Ikaw rin. Ha? Greet eh. Mag-great. Ah. Happy birthday, mataas yung edad. Uy, taas yung edad. Ganyan siya pa. Ano to? Happy birthday. Sunod. Isa sunod. Kaday. Hi, happy birthday. Love you. Atiin. Katiin. Nasa chatin. Gilak-gilak. Masad ka diha. Oo na. Happy birthday, Ten. Naman kayo. Gusto yun na ako. Sa mayong pangawas na asong kinabuhi. Ihatag sa Ginoo ni Master. Balay niyo. Balik pa yun kasi yung adlaw na tawahan karon kauban ng pamilya bisag tuod na layo si Rachel. Basta ako tinong gid na ato alang ang community niya mag-amping sila community dito ni Auntie Eden. Salamat. Ay. Isa sunod. Si Aileen. Ah, sunshine. Wala. Iyak siguro yung baby. Happy birthday, night. Ha? Walang mangyapon akong wish para sa katagan jud mo taas pang kinabuhi o kuan i-bless pa jud mo ni Lord di mas tingin ta sa imo. Good day. Mana? Ano? Juju. Ah, Junjun. Jun, ikaw Jun. Mana nga nag-love na na siya. Ikaw si Shine. Shine. Happy birthday, Nine. Thank you. Wala. Tas dapat. Ay na. On your street, not a day of yours. Happy birthday, my mama. You many more. Another year has passed. Magubat. Really? I love to see your hands. I love to touch your lips. I love to kiss. I love you all so very much. Tomorrow's starting New Year's. And memories will be. We want to say I love you, sister. Happy birthday. Candles for you. It's a promise to be true. We love you through the Elizabeth. years and never Tay, abisa. ever bring you tears. Tomorrow starts That's a New Year's. and memories could be. We want to say I love you. Mama, happy birthday. The flowers We have for you. It's a promise to be true. We'll love you through the years and never ever bring you tears. Tomorrow starts a New Year's and memories could bring. we want to say I love you, Mama. Happy birthday. The cake We have for you. it's a promise to be true. We love You through the years and never ever bring you tears. Tomorrow